Tuihsun ni thianghlim ah caan ṭha in petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Tufang cu America ram um hi a nuam tuk lo laifang a si ti sehla, leitlun ah ram ṭhangso bik le ram nuam bik kan timi si nain, a lian bik timi si nain, tufang ah virus ruangah a nan tam biknak ram, a thi tamnak bik ram a si. Cuih tlunah tufang ah ziang a cang, USA pumpi ah city hmuahhmuah ah cun, sanda an pe, protest an tuah ih, building tampi an urkang, million, a billion tampi man a cem ding cu, cule curfew, lockdown an tuah ih, curfew an tuah tikah tui, city, capital city tam deuh ahcun curfew an tuah ih, kan Indianapolis tla tui zanziatnak tlang curfew an tuah ih, cuvek dinhmun kan si tikah American um a nuam lo zet tiah cio in cu Laitlang khuate hmanh a him sawn cu tuvek ahcun ti. Cumi dinhmun ah kan ding ih, na state thla kan cam a ṭul, zumnak lamah ke kan kar sinsin a ṭul ih. Cun tuihsun kha kan dung sermon series, which is one timi sermon series netabik a si ding ih, hmai zarh in cu, sermon dang kan feh vivo ding. Tuihsun hi rundamnak thuthangṭha simtu dingah mission rawngbawlnak minung pakhat tal Pathian hnenah hruaitu kan si theinak dingah netabik sermon tuiṭum ahcun a si ding ih, Bible kan siar duhmi cu John bung 1, 35nak in ka siar ding. A thaisun ah Johan le dungthluntu pahnih cu cutawkah an ding sal ih Jesuh a rat kha an hmuh tikah, "Pathian Tuufa khi zohhnik uh," tiah Johan in a ti. Cuti a timi cu a dungthluntu pahnih cun an thei ih Jesuh hnenah cun an feh ve. Jesuh cu dunglet a her ih an rak thlun kha a hmuh tikah, "Ziang so nan hawl?" tiah a sut. Anih in, "Rabbi, khuiah so na um?" tiah a let. Rabbi ti cu zirhtu sayapa tinak a si. Jesuh in, "Ra uhla ra zohhnik uh," tiah a ti. Cuih tikcu cu zanlam nazi 4 hrawng a si. An feh ih a umnak cu an va hmu ih cuih ni cu a hnenah an caam ta. Cuih mi pahnih lakah pakhat cu Simon Peter ih naupa Andrew a si. Hmakhatte ah a upa Simon kha a va hawl ih a hmuh tikah, "Messiah cu kan hmu zo," tiah a ti. Messiah timi cu Khrih tinak a si. Cule Simon cu Jesuh hnenah a fehpi. Jesuh in amah cu a zoh ih, "Na min cu Johan fapa Simon a si, sikhalsehla Cephas tiah kawh na si thlang ding," a ti. Cephas timi cu Peter ti thawn a bang aw ih tican cu lungto tinak a si. Thu thianghlim kan siarmi kan zate hrangah Pathian in thar thluasuahnak pek sak hram seh. Thla kan cam ta ding. Bawipa kan Pathian, tuihsun ah nang in lam in hruai sal ih biakinn thianghlim ah nangmah lo bia thei in le thangṭhat thei dinhmun in kan nunnak, kan ruahnak, kan taksa, kan thinlung, kan thlarau tla in kilveng ih, cuticun kan umnak leilungpi tla, kan ram, kan khua le kawhhran sung khalah siatsuah theitu lak in kilveng, nangmah lo thangṭhat thei dinhmun ih tikcaan ṭha in pek lawng ti kan sim in ka lo thangṭhat. Kan hnenah nang thlarau in thu in sim sal aw Bawipa, ka lo thangṭhatnak hmuahhmuah in cohlan sak in, thu in seh hlan seh, kan nunnak ruang pumpi a nungmi raithawinak vekin na hnenah kan lo hlan ih, nang in leitlun ah kan nunnak hi ziang hrang in pek ih, kan nunnak ah thaw in pekmi nunnak taksa ruang pum le caan ṭha in pekmi pehtlaimi ziangkim hi leitlun ah ziang tuah dingin in tan ta timi hi Bawipa nang in tuihsun in sim sal awla, na rat sal tikah ziangmi in sut ding, kan bank ah thawng ah tangka ziang kan nei ti in sut lo ding ih, kan cell phone hmanmi le kan computer hmanmi, kan inn tum le tet le kan pehtlaimi kan pawlkom biakinn tum le tet in sut lo ding ih, zoha ka hnenah na hruai timi lawng in sut ding ih, ṭuanvo in pekmi kan ṭuan maw timi lawng kan zate bulpak in na hmaiah thu in sut lai dingmi hi Bawipa kan zate nunah Thlarau Thianghlim thu in sim sal aw. Andrew cun nangmah lo hmuh ve tein a upa Peter a rak hruai vekin kannih tla nangmah lo hmutu hin nangmah hi kanmah bulpak hrang zong si loin kan kiangkap minung pawl na hnenah rak hruaitu, kan duhdawtmi in duhdawttu, kan pehtlaimi na hnenah rak hruaitu in siter aw. Thlarau Thianghlim kan hnenah thu in sim sal aw, Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen. Hitawkah Bible ah kan hmuhmi cu John the Baptist in Thuthangṭha rak sim rero ih, cuih a sim rero tikah dungthluntu pawl, John tinimtu in a dungthluntu pawl in hnenah Jesuh a ra kha thu kha John in, dungthluntu John in nganmi si. John kan ti tikah John tinimtu le John dungthluntu an um ih maw hi nan? Hi cangantu cu John dungthluntu a si. Hitawkah John dungthluntu hin diary nitin ih schedule ih thuanthu ngan vekin a ngan ih, a ni hnihnak ah a ti, Jesuh ih rawngbawlnak hmaisabik thu ah a simmi si. Cun a ni hnihnak ah a ti, Jesuh ih rawngbawl hmaisabik ih nak thu a simmi si. Cutikah John tinimtu cun Jesuh Khrih kha a hmuh tikah, "Ei, zohhnik uh, Messiah khi," a ti. Curuangah hitawk ah thupi zemi cu John tinimtu cun amah kha rawngbawltu thu sim rero nain amah ih tumtahmi cu amah kha mi in in thlun hai seh ti si lo ih mi in Jesuh Khrih an theihnak dingah leitlun ah rawng a bawlmi a si. Cunah cun zate kan fiang dingmi cu hitawk ah prophet dungthluntu lakah tuisan khalah false prophet kan ti ding, dungthluntu lem, pastor lem, Thuthang ṭha simtu lem pawl cun minung kha anmah pawl dungthluntu an tuah ih Jesuh dungthluntu an tuah lo. Cumi kha zing tik lai khalah Jesuh Khrih dungthluntu diktak, Pathian siahhlawh diktak cun anmah dungthlun ah minung tuah lo, Jesuh dungthluntu dingah an tuahtu sawn an si. Cunah tuisun ah kanmah kha kan fiang dingmi cu leitlun ah kawhhran pawl a tam, zumnak a tam, doctrine a tam. Sihmanhsehla thusuhnak cu khuitawk ka biakinn ah na khawm, ziang pawl na um ih, ziang doctrine nan nei, ziang program nan nei, title tum nan nei maw nan nei lo ti maw nain nangmah kha Jesuh dungthluntu na si maw timi kha nangmah na fiang ding thupi mi a si. Cunah cun, do you follow Christ? Jesuh dungthluntu na si maw? John dungthluntu cun, hinain John tinimtu cun, "Hey, Messiah ra khi nan hmu maw?" Amah ih dungthluntu pawl khal kha an tlan pang ke ti a phang lo. Hey, khi khi Messiah, amah ih palai ka si kei hi, amah dungthlun khi kan thlun dingmi si tiah a hmumi si. Cutikah dungthluntu Andrew le a rualpa kha an feh an va tlan. Cumi kha tuisun ah kan zaten khuitawk ah kan khawm, zo thusim kan ngai, zo thusim kan uar cuang timi hna ah thupi bik cu Jesuh dungthluntu kan si dingmi kha a si. Thusim ah nan uarmi, nan nunnak ih Pathian a hmanmi nan ding, pastor, online, social media seh, khuitawk ih nan ngai kha si le, nan nunnak hrang a lo cawmtu pastor an um ko ding nain minung kan thlun lo, Jesuh dung kan thlunmi a si. Cun minung dungthluntu pawl cun khai minung pawl ih, minung ih fehnak ah an feh ih Jesuh hnenah an thleng ngaingai lo. A hrekkhat cu pawl an dung an thlun ih pawl sal an tang ih pawl cun ṭan zet nain Jesuh dungthluntu ngaingai an si lo. Hrekkhat cu program an uar zet ih program ah an tang ih Jesuh dungthluntu ngaingai an si lo. Program a cem le an cem ve men. Hrekkhat cu doctrine an uar zet, kan doctrine cu ṭha tuk kan ti nain Jesuh ngaingai pom lo, pem lo tu tampi um. Tuisun zumtu unau pawl kan zaten Khrih dungthluntu kan si ding kha number one a thupi bikmi si. Curuangah kannih Jesuh dungthluntu na si taktak a si ahcun, khuitawk kan um kha si len, Muslim lakah kan um, Buddhist lakah kan um si le, Baptist, Presbyterian na khawm, khuitawk USA leitlun ah ziang a cang kha si le, Jesuh dungthluntu cu kan nun ah Jesuh kha kan neih kha a tawk zo timi na nun ah a fiang ding. Cutikah Andrew le hnaṭuan an nei ko, hnaṭuan an nei nain a rualpa thawn Jesuh Messiah an hmuh ve tein an ziangkim an tan ta ih a upa va ko ih Peter khal khan Jesuh Messiah a ra ti an theih ve tein leitlun ah an ṭuanmi hmuahhmuah hnakin an nunsan bik cu himi si an hngah bikmi ti fiang tein an thei. Cun America kan rat tikah kan zaten tawk America, Jesuh ka hawl ruang America ra ti pawl ban lo phar tir, zohman an phar lo ding ka ti ka thei ruang ka lo phar tir nawn lo mai ding. America leitlun sum le pai hawl ih ra kan si. Nomnak hawl ih ra kan si, kan zep lo si le. Asinain ziang ruang kha si le, Andrew le a unau, a rualpa kha leitlun sum le pai ei le hawl ih rak nawn si nain Messiah an hmuh ve te cun, oh, hi hmuahhmuah hnak thlun tlak bik cu thihpi nunpi tlak Jesuh si ti fiang tein an hmuh tikah ziang hmuah an tan ta mi si. Ziang ruang America kan thleng kha, ziang ruang biakinn kan thleng kha si le, ziang khawm dungthluntu kan nei kha si le, hi Jesuh Khrih khi kan thihpi nunpi tlak a si. Ka nunnak inn hrangah kan thi lo ding, motor hrang kan thi lo, sumpai hrang a si lo, education pi ngai zi hrang, sinak hrang a si lo. Jesuh kan nunnak ah a thupi bik mi. Kan co ngah hnu cun leitlun in ziang hmuahhmuah la thluh seh. Kan neihmi, kan ram kha in laksak seh. Au, kan ram ah democracy thupi maw? Thupi ko e, ṭha ko, hmanrua men si ka vek men kha. Laitlang te kan pupa san ram in pekmi thupi maw? Thupi ko e, hmanrua men a si. Number one cu amah Jesuh kan neih cu a tawk kan ti thei ding kha thupi sawn number one a si. Cudah zumtu unau pawl, Jesuh na neih hnu ahcun leitlun ah hin sahermi dang ṭul sammi na nei nawn lo ding. Hlawhtlinnak tiah kan rak ṭuah ṭheumi kan Laimi pawl in ti, nu le pa pawl in an rak ti ṭheumi Pathian rak biak tiah, "Hei, Pathian zum aw, ca na thiam ding ih nupi pasal ṭha na nei ding, na fel ding, zui hlah, kawk fawp hlah, sualnak tuah hlah, ca thiam ding ih fimnak na nei ding ih nu le pa na cawimawi ding, kan parawknak a si ding," tiah an rak ruat ṭheu. Hlawhtlinnak timi tlai. Culah cun voi tampi thlarau mi sinak khalah kan tu ṭheumi cu hitawk ah biakinn tumpi khawm ti vek le ropi zet kha kan ruat ṭheu. Asinain Pathian ih Jesuh Khrih hitawk ah a dungthluntu dingah a hmanmi zoh ni ko la di. Minung bulpak Andrew khi Bible pakhat hman a ngan lo, cakuat pakhat hman a siar dah lo ding, cabu pakhat hman a siar, hman a siar dah lo ding. Andrew hi thuantu dungthluntu Andrew hi thu simi mi an piangthar ti tla Bible sung nan hmu cuang lo ding. Asinain tuihsun ah Andrew vekin, "Aw, kei cu zianghman ka si lo, mi hmaiah thu ka sim dah lo, aw, cauk ka ngan lo, Bible ka ngan lo, kei cu zianghman tuah theimi ka nei lo," tiah nan um pang maw? Dungthluntu Andrew cu minung mithmuh ah, a thuanthu ah tampi ngan ding kan nei lo, sim ding kan nei lo nain, Jesuh Khrih in a thupi bik a ruahmi cu khai talent ṭha si lo, thusim thiamnak si lo, mi lak thlarau laksawng hlasak thiamnak si lo, thupi bik ruahmi cu minung nunnak sawn kha Pathian i ngai poimawh a si. Come on, Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucu si nangmah nunnak sawn si. Mi lakah kannih minung pawl i hlawhtlinnak thlarau mi kan timi cu mi hmai ban phar le mi hmai thusim thiam, hlasak thiam lawng ka si lo. A ṭha lo ka ti lo kha pawl kha, sihmanhsehlaw minung nunnak kha, minung maw, Mirang maw si, Laimi maw, Chin maw si maw, Hakha maw, Falam maw, Kawl ṭawng maw, ziang ṭawng ṭawng, nupi pasal nei maw nei lo maw, degree sangpi nei maw nei lo maw, Jesuh Khrih a ngai poimawh mi cu khai nunnak, Andrew Pathian muihmel keng a sersiammi a nunnak sawn Pathian ngai poimawh mi si. Nannih te Pathian hmai nan feh tikah kanmah tuahnak tla porhawknak kan nei ṭheu. Curuangah cun leitlun mi pawl an theih sual i minung tampi in kanmah felnak kan porh i midang kanmah vek i fel lotu pawl met tawk kan khi kan nautat ṭheunak a si. Pathian i ngai poimawh mi cu kannih talent, kannih felnak si lo, Jesuh felnak kha kan felnak in cosak hlansakmi si. Pathian ngai poimawh cu na len na farah si lo, na nunnak kha Pathian amah muihmel keng sersiammi sawn kha a si. Cun kanmah nunnak kha kan zoh awk tikah, kanmah nunnak kanmah lamah kan zoh awk tikah, ka nunnak hi Pathian i a sermi, amah nunnak i sermi, a thlarau ka sungah khum zo timi na nunnak kha mi lakah na suak, Pathian thangṭhat biakinn na rat tikah, kanmah i fimnak, felnak, ṭhatnak rinsan lo i Pathian zaangfahnak ruangah a dingfelnak ringin keimah nunnak i a duhdawtmi, a sermi Pathian i ngai poimawhmi ka si timi zingtin tein na zoh awk tikah Pathian lo hmuh vek na hmuh awk thei ka thupi. Cu rualrual na kiangkap minung pawl khal kha nangmah vekin Pathian i a muihmel keng sersiammi, a duhdawtmi, a ser ngaimi si na hmuh thei ding kha a thupimi si. Tuihsun hi mi schedule rak nei lo si lo, racial discrimination thu hi sim sila ka ti si nain, tuihsun cu schedule kan rak neih ce zo ruangah himi thu kan sim i, tuihsun America ram i mipi pawl i an aumi cu racial miphun thleidannak um lo dingin an aupimi si. American palik in Derek in Floyd, George Floyd kha a hngawng a rek i a thi ngelcel tikah, minute 8 sung a si, a thi ngelcel tikah, napi tein midum si ruangah a thleidannak a si, police pawl an thleidan an au rero i. Culai fangah tui American pumpi, leitlun pumpi tiang hor, Australia tiang, Europe ram tiang sandan rak pia ve ciamco, a ziang thu thok in sim. A thupimi cu himi social justice timi khi miphun thleidannak nei lo ding i Pathian i a thu si. Midum mirang kan um ko ding, Asian mi kan um ding, hrinhnam tete kan um ko ding, asinain miphun pakhat hi thleidannak in kan i Laimi pawl kan hman zet khi tiau. Miphun khi hrekkhat kan nautatmi um cu, a khua tla nautatmi kan nei cu tiau. Zongte pawl in Zawlte an nautat ringring ṭheu i tiau, cuvekin an an tam deuh tikah, an cak deuh tikah khan, cuvekin tahṭhimnak khua nan nei ko, khuitawk khal nan nei khi, khi khua minung khi ziangtin nautatnak kan ṭongkam kha hman nawn ding si lo. Cun Laimi tla cu midum ti vek tla hrekkhat khi nautatnak ṭongkam hmang um khi tiau. Cun Mizoram tla khi ti, India ram Mizoram tla tahṭhimnak sim ṭheu i ṭong mawi lo tla si nan ti. Ei, hi cu mihring ek maw ka ti a, pawite ek a lo ni a lawm an ti ṭheu ti kha. Capo rak sim ṭheu kha. Capo khalah khin khi minung pakhat khi ti ṭong serset nautatnak kan tuah dingmi si lo. Talent an nei maw nei lo maw? Mi farah an si maw, a hlanah thawngtla an si men thei, rukru an si men thei, an palh. Zohman thawngtla misual si an duh nei lo. Jesuh an neih lo ruang an tlu si an bami si. Mi farah an si men thei, cathiam thei, thiam lo thei. Zo vek ka Pathian hmaiah kan din theinak cu Jesuh thisen zaangfahnak lawng ruangah a si. Hlanlai kan pupa san lai cu nupi pasal an hawl awk hmanah anih sungkua cu, anih hrinhnam cu, anih Kawl pawl, Kala pawl, Hakha pawl, Falam pawl cu, anih Sim pawl, Zahau pawl cu, cute sung hmanah a Zahau Sim lak hmanah, Ngawn lak hmanah, cute sung cu thleidannak an nei. Cun nupi nan duhmi kha tlangval pawl ṭhi men au, fala dang kha soisel ṭul lo si lo maw tiah. Fala pawl tla nan duhmi pasal kha nei men au, tlangval dal kha soisel ṭul lo. Curuangah kanmah i dingfelnak relnak dingah midang kan soisel ta sile kanmah kan dik lo tinak si. Cunah ziangtik lai kha Pathian in minung hi man a neihtermi si. Zovek minung, amah muihmel keng sersiammi, midum mirang, Asia mi, mi farah, thawngtla pawl khal kha a duhdawt ho kho. Thawngtla pawl, sizung ah ummi damlo pawl kha, cunah thawng ka tlak lai ah i vehtu a ti, Jesuh in si lo maw tiah. A rat sal tikah biakinn ah kawhhran upa ṭuan pawl tiah a hril lo ding. Pastor pawl tiah vorhlam ah retmi si lo. Thawng ka tlak lai i vehtu misual aan hai zet pawl kha keimah ka duhdawt, ka muihmel keng ka sersiam i Satan a sal ah ret i a bum aa ti thawngtla pawl kha, cumi pawl cu kan hnenah rak hruai, ngaihventu pawl kha ka vorhlam ah um dingmi pawl an si a ti. Kan i leitlun sakhua biaknak in biakinn hi kan duh tuk i ti a ṭha ko, khawm ding cu thupi mi si, khawm lo thei lo kan si ko. Asinain a thupi biakinn hi kan zir awknak si, thawngtla, mina, mifrah, mizonzai pawl kha Pathian cun a siaherh ringringmi si. Porh hngal zet i Pathian ziang a siar lo minung pawl Pathian ziang a siar ve lo. Sinain siaherh tlaksamnak a neimi, farah zonzai sualnak ruangah thlarau lamah a farahmi, leitlun ah farah zonzai te pawl Pathian ziangtinhmah phatsan dah lo, an hnenah um ringring sawn mi si. So, zumtu unau pawl, tu chun ah kan i te man kan neihtermi, kan biaknak man kan neihtermi hi Pathian zianghman ah a rel lem lomi pawl ta thupi tuk kan rak ruat pang ke, building ti vek tiah, program ti vek pawl, kawhhran pawl kom ti vek pawl. Cunakin Pathian i a ngaipoimi cu minung Andrew vek, mipi hmaiah milar ciamco si lo. Pathian in Jesuh Khrih a dungthluntu ah a hmanmi a si. Cun kan nun ah zianghman lo te hnaṭuan thei lo tiah kan ruat men thei tiah, kan hnaṭuannak ah, aw, kei cu fimnak kan nei lo. Cun kan zate kan ṭuanmi sun tiah Pathian lungawi si. Andrew ziang a tuah kha zoh hnik uhla. Jesus Messiah hmu ve tein a tuah hmaisa bik cu a va tlan i a upa Simon Peter va hruai si ka ti. Simon, hey, unaupa, Messiah kan timi ka hmu zo si. Come on! Nan hnaṭuan nga kaih kha kai nawn hlah. Hey, nga kaihnak a thupi sawn, warehouse hnaṭuannak thupi sawn, a co hnaṭuannak thupi sawn, doctor, lawyer ṭuannak a thupi bik miangmo, kan nunnak, kan inn le kan lo, kan nu le kan pa, kan sungkhat, kan miphun sinak, Jews, Israel miphun sinak hmuahhmuah ah a thupi bik Messiah ka hmu zo si a ti. Wow, si maw? Let's go. Zumtu unau pawl, America ram ah kan rak ngai thupi bikmi pawl hi zoh hnik uh. Tampi nan hmin i online social media, TV nan zoh tla cun ziang thusia lawnglawng, virus thu lawnglawng, buai thu lawnglawng, cumi e khami e an ti, soiselnak lawnglawng, thusia lawnglawng khat. Cucu Laitlang kan rak um lai kan mawh lo tiah. Kan farah tuk tikah cawhnawi in thei, cini in thei, thlum in thei cu milian nun man nei kan ti cu, sa ei thei ti vek tla cu. Kan Muanthlang pa, ka pa Bawk Tawi ti i duh zet i ka va leng ṭheu i puling cun thei ding. Pa Hre, nang cu maw, ka lo duhdawt i cawhnawi a hlir in ka lo suah ho kho ti, cawhnawi khi. Cu man cu hi zat te ah khin tidai khat in a pawl riari te si cu. Nang cu ka lo duhdawt, cawhnawi hlir ka lo suah tiah a thlum kha um lo, cawhnawi pawl riari te ka cing ring tu tiang i. Cawhnawi in thei cu milian ah kan ruat cu, nun man nei ah kan ruat cu. Ya, kan farah ruangah a si. So America ram ah cun zo kha ei le in, hi ei le in hrang, kan taksa ei le in hrang a si nawn lo. Inn le lo ṭha a si nawn lo. Zoh hnik uh, inn le lo ṭha nei nei pawl, anmah lamah thataw tampi an um, an buai, innsang rem thei lo, nunnak hnangam daihnak um lo. Curuangah America ram hi luat la zi, nei nga zi, luat la zi, kei tla ka nauhak lai cu thupi tuk ka rak ruat i democracy kan ram a ngah ning ah thihpi tlak tiah ka rak ruat. A si lo. America ram ah democracy an ngah, a zalen bik ram a si nain zoh hnik uh, tu tla cu Russia le communist ram, China ram khi an dai thlep sawn tiah. Dai tein an dai ṭhepṭhep sawn cu, sandah piah khan um lo. America ram hi zalen bik ram si nain a buai bik ram ah an cang, media ngai khal ngai ding tlam nawn lo cang. Innsang ah thatawnak, innsang minung thahnak tam bik si, nikum lawng ah 2019 tla palik tla 48 ho kan thah. Palik pawl in mi an thahmi hnakin ti, mipi pawl in palik an thahmi tampi kan thei dingah kan zate. Homicide, minung melmung kut i that awknak America ram ah tam bik, leitlun tamnak bik ram a si. Middle East, Afghanistan, Iraq ram i an ralkap thihnak America an minung that awn tam bik cu. An buainak zoh hnik, nupa hi zoh hnik uh, 150 leng lo innsang an buai cu, an ṭhen aw. An buai awk, an innsang ṭhen aw timi cu zoh hnik uh, an nuam tuk i, kum nga kan um tlang thlang, kan va nuam lawmam ve, dangdang kan um thlang ka ti um lo dah lo cu tiah. Ṭhen awk cu thinlung kuai in ṭhen aw lawnglawng si. Remdaihnak um lo, America ram zoh hnik uh. Jesuh Khrih an nei lo ti an tlansan tikah, culah Jesuh Khrih Pathian cu remdaihnak Pathian, the Prince of Peace, remdaihnak siangpahrang si. Come on, Pathian min thangṭhat si ko seh. Jesuh Khrih a neitu cu anmah Pathian thawn remdaihnak a neitu cu an kiangkap minung thawn khan an rem aw. Anmah lam i suakmi poh ah mi siatnak an ruat lo, mi siatnak an ṭong lo, mi ṭhatlonak an ṭong lo. Anmah thawi lam i si a suakmi poh remdaihnak tuahtu, peacemaker, remdaihnak tuahtu kan si. Culah cun Andrew in hinah ziang a tuah? Jesuh Khrih hmu tikah, hey, leitlun nunnak ah man nei bik cu ziang a si? Democracy si lo, ngakaih tampi si lo, lennak si lo, sum le pai si lo, hi Messiah hi milai nunnak a hrampi bik rau ko uh, a ti. Wow, yes. an dung an thlun si. Tuihsun ah nang teh ziang ti thei lo ti na ruat pang. Jesuh Khrih na nei a si cun Pathian ih sunglawi bik a ruahmi cu na nunnak kha a si. Nangmah a lo pekmi kha tawh. Cunah minung pawl cun tampi, minung tampi hmaiah rawngbawltu tla thupi deuh kan ruat pang ke. Nangmah hrangah Pathian lo pekmi nang teh tuihsun ah mi pakhat tal na hruai ve ke maw? Kan rawngbawlnak hmuahhmuah ih thupi bik ziang a si tawk an. Kan zu kohhran pakhat ih rawngbawlnak teh biakinn saknak a hlu kan khong he, awngbali kan tuah, lottery kan tuah, inn tin kan neih sian lo te, kanmah man daih lo cing ten, unau sungkhat farah cing ten biakinn nan thawh ṭha maw ṭha e, thupi tuk. Gospel trip kan feh a ṭha maw ṭha e, rawl ul thla kan cam ṭha maw ṭha e, Bible kan siar ṭha maw ṭha e, tindan phunphun kan tuah ṭha maw ṭha, camping kan tuah, crusade kan tuah ṭha maw? Cu hmuahhmuah a rah suah dingmi cu kanmah lawng si lo, Andrew vekin midang kha Pathian hnenah hruai ding kha kan tumtahmi hmanrua men a si biakinn pi pawl ih maw? Cu hmuahhmuah cun Jesuh ih ṭuanvo pekmi, Jesuh Thlarau ih hmanrua ṭha kan si lo a si cun pakpalawng men a si. Zumtu nau pawl, kan uar awknak bik ding hi ziang a si? Pathian ih hmanrua ṭha Andrew vekin kan pehtlaimi, kan nupi si thei, kan pasal si thei, kan fate si thei, kan unau si thei, kan rualpi ṭha si thei, kan innhnen si thei, kan hnaṭuanpi si thei, Jesuh hnenah hruai ding kha a si. Pathian a lungawinak bik hi kan biakinn tum le tet a si lo, kan doctrine ṭhat le ṭhat lo a si lo, kan motor ṭha, inn ṭha, bank khawng ah 401k tangka ziangzat um si lo. Jesuh ih Pathian lungawinak bik cu na unau kha amah hnen na rak hruai maw? Na ser maw, na ruat maw? Zumtu nau pawl, tuihsun ah Pathian thu tampi Pathian lamzin hlapi in hruai zo. Pathian lamzin hlapi in hruai zo ruangah kanmah hrangah thinlung helhkam ih um nawn hlah uhsi. Kan taksa damnak hrangah thinlung helhkam um nawn hlah uhsi. Leitlun ah ziang a cang thinlung helhkam um hlah uhsi. Leitlun cu Jesuh rat sal lai lai lo, buainak a reh ding tiah ruat hlah uh. Tui coronavirus cu a reh ding tiah ruat hlah uh. Himi hnak ih a let, a let ih tampi leitlun ah buainak mangbang aanhainak a ra thleng lai ding. Mangbang aanhainak a ra thleng lai ding. So, scientist pawl khal in an sim ciami si. Leilungpi hi reipi dam lo ding. Kan dungkum lai ah thi zomi kha Philip Hawking kha leitlun ah scientist, space scientist minthang bik lar bik pawl a si. Maktara physics a si mahmah ih leilungpi reipi a nung nawn lo ding. A tang, a um thei nawn lo, minung umnak ṭha nawn lo ding. Kum 1000 hman a rei lo ding a ti, tu hnu ah. Cu lo cun leilung dang ah um dang kan daih lo si cun, kan hawl lo si cun minung kan cimit thluh ding a ti. Scientifically an ṭuat tikah. Cun leilungpi ah hin tuihsun hla kan sei, mi thianghlim pawl cu leilung hi an umnak tlak ah an ruat lo. Ziangahtile a zia mei innpi, meilipi paih dingmi, a ziam ral cing dingmi dinhmun a pan rero lai fang si. Cun tuihsun ah kei hla kan sak tikah thlacam ka thinlung a langmi cu, aw, tuihsun ah Pathian thu ngaitu hmuahhmuah in leilungpi Pathian a hmuh vekin hmufiangtu kan si theinak thla ka cammi si. Tuihsun ah leilungpi Pathian a hmuh vek na hmuhfiang a si cun leilungpi ah kan hnaṭuanmi hi thihpi nunpi tlak zianghman um lo. Kumkhua ih hmun dingmi cu Pathian thuthang ṭha, Pathian thutak lawng a si. Cu Jesuh Khrih ah kan rawngbawlnak lawng a si. Zumtu nau pawl, cuih kumkhua hmun ding hrangah tel cio si. John Wesley rak te, a rak simmi ka thinlung a tang zingmi cu, ziangkim ka caan hmannak, ka sumpai ka hmannak hmuahhmuah hi kumkhua hrangah man a nei maw tiin ka ruat ringring a ti. Inn, mawtaw, thilri, hmanrua hmuahhmuah hi ka caan ka hmanmi hi sankhuk hrangah man a nei maw timi hi ka ruat ringring ih ka thil ziangkim ka hmang a si a ti. Zumtu nau pawl, tuihsun teh Andrew hi thlarau laksawng tampi a nei lo, Bible sung kan hmuh vek si len ti, nganmi, record mi um lo. Asinain anih a tuah theimi cu Jesuh a ton vete in a unaupa kha Jesuh in a rak hruai. Cutikah a unaupa cun ziang cang, a unau, a upa Peter in thu a sim tikah nikhat ah minung 3000 an piangthar tiah. Tuihsun ah zo vek lo, zohman lo na timi kha Jesuh Pathian thei lo, sualnak lak a tlusami, nga kai reromi, warehouse hna ṭuanmi, doctor, lawyer maw si, ziang hna an ṭuan kha inn a ummi, na fanu, na fapa, na unau, na sungkhat, Pathian na rak hruaimi kha minung 3000 nikhat ah piangthar tertu si thei ko. Come on, Pathian min thangṭhat si ko seh. Curuangah kei thla ka cammi cu keimah ih san si lo, kan fale tawk kohhran sung ihsin Pathian in santhar, a new generation, Chin Billy Graham vek an ti. Billy Graham vek Pathian in hmanmi, leitlun ah Pathian hmanmi an suak lai ding thla ka cammi si. Phang lo. Nang le kei tuah theinak zoh hlah. Pathian in kan nunnak in zoh ah Pathian amah hnenah hruai ding. Cun John sungah ziang ti le, Bawi Jesuh a simmi kha, ka Pa in ka hnen rak hruai lomi zohman kan ra thei lo an ti. Cun mi Andrew in amah minung kha Pathian hmanrua men si, a unaupa va sim Pathian Thlarau in a sin hna rak ṭuan ruangah, hmakaten Peter kha le Pathian a thlunmi si. Cun Pathian mi hnenah na unau sungkhat nangmah rualpi ṭha hnenah Pathian thu na sim, Jesuh thu na sim tikah nangmah i fimnak thei, min an zum, keimah zum lo, keimah ti phang hlah. Nang le kei kan tuah ding cu, hey, Messiah si, Jesuh Khrih si, lei le van sersiamtu, rundamtu si, hey, ra aw, khi khi nunnak si. Cumi kan sim ding lawng si. Cutikah Pathian in Thlarau in a hruai, an thinlung a timtuah cia i a tikcu te a ra ding. Cutikah nangmah sanah mi theih ciamco na si le si lo phang hlah, min lo upat mafal phang hlah, na thusim mi min lung le lung lo phang hlah. Amah Pathian sawn i na ṭuan a si. Nangmah sanah zianghman lo ti na ruah hmanah na nunnak i a rah suahmi kha minung thawng tampi piantharnak, Pathian hmin sungnak si theimi si. Voi tampi zumtu kan nunnak kanmah lam a tlasam tuk i laksawng nei lo ve kan ruat ṭheu. Kan nunnak ah minung hi porhawk kan duh tuk, kei tlai maw Pathian ah thla ka cam i, kei zawlte khuate fa brek i ṭhangsomi tla i Pathian in thluasuah i pek tikah Bawipa, porhawknak hngalnak ka hmang pang ding. Aw, ka theih lo sungin hngalnak hi a lut cingcing, ka ṭong tla hi a hngal cingcing. Aw, ka nunnak hi, minung hi kan thih tiang hi, last minute kan thaw, kan thawt sung tiang hi, porhawknak hngalnak kan tisa hi a tang ringmi si. Curuangah cun Pathian in thluasuah tampi tla hi in pek lonak sawn a si. In pe siang lo si lo, in pe thei lo si, in pe duh lo ka si lo. Kan tisa hi a cak tuk ah, minung tampi cu khai, kan tisa hi thluasuah ti kan ruahmi kha Pathian huham phuansuahnak la hmang lo ding, Pathian hmin sunglawinak lang thei lonak dingah a rak cang ṭheu ruangah ka fanu, ka fapa, tangka tampi lo pe sila biakinn hman a thleng nawn lo ding. Fimnak tampi lo pe sila midang tampi siatsuahtu na cang thei kho. Kan zaten zan tuisun ah Pathian in pekmi hi a tawk si. Jesuh Khrih ah Pathian in in pekmi hi amai tumtahmi ṭuansuahnak ding a tawk si. Andrew i Pathian in Jesuh Khrih in a kawh tikah a hman duhnak hrangah a tawkmi a pekmi si. Nang kha kha Pathian a lo pek zat bak kha Pathian a lo phut lo. A lo pek zat kha hmangin, laksawng lo pek zat kha hmangin Pathian hmin sunglawi na hmang ding maw? Nga pahnih le sangreu panga thawn minung 5000 dar theitu Jesuh Thlarau kan hnenah um si. Mi nan in upat lo, in hnawng tiah nan ruat pang maw? A unau pawl i an zuarmi Joseph kha Egypt ramah bawmtu pakhat hman nei loin Egypt siangpahrang sangtu a sang bik a Pathian rettu Pathian si. Sal ah an kaihmi pawl kha, Daniel le rualpi pawl kha sathaw zuthaw ei loin, Babylon ramah an Babylon ram mi fim mi thiam bik pawl hnak a let hra in fimnak Pathian an pek si. Tlawng an kai lo, Bible tlawng an kai lo. Cun Pathian an zum i Jesuh Khrih Pathian an zum, Pathian an tlaihsan tikah Pathian mangbangza hmang si. Tuisun ah tawk kohhran member kan mal tuk ti ruat pang hlah. Nangmah le keimah Pathian in pek ciam a lungawi aw, nitin thung sim aw. Pathian ah na nei zat kha Bawipa, Andrew in a nunnak pe, Peter a nunnak pek tiah leitlun thuanthu thleng tuah Pathian a hmang si. Zianghman lo te nautatmi an rak si nain, cu tuisun ah ka lo sut duhmi cu kan zate kan fiang dingmi cu, am I following Christ? Am I true disciple? Jesuh Khrih dungthluntu taktak ka si maw? Pawl kom men ha ka thlun. Keimah tisa duhnak ka thlun. Cu biakinn kan khawm tikah kan zaten tuisun ka lo sawm ni, kanmah nomnak hawl in biakinn ah khawm hlah uhsi. Khrih duhmi tuah dingin Pathian thangṭhat ding kan rami si. Khawm ah an sut a ṭheumi cu khawmpi an nei, crusade an nei tiah khawmpi nuam maw an ti ṭheu. It's wrong question. Khawmpi ah kanmah nomnak ah khawmpi kan khawm ding si lo. Pathian lungawinak, Pathian nomnak ding sawn hrangah si. Come on, amen. Jesuh Khrih dung na thlun maw, nangmah bulpak si. Zohman in a lo nainok thei lo. Zohman lo fial thei fawn lo. Zohman lo laksak thei fawn lo. Pathian Jesuh Khrih na nei, na thlun a si ahcun, leitlun pumpuluk in lo dungtun hai seh. Leitlun pum ziangvek buainak kha suak seh. Na sung i Jesuh Khrih kha thlarau zohman lo dawi suaksak thei ti um lo. Min lo soisel, leitlun buainak suak seh. Na company na ṭuannak lo dawi khal hai sehla, na motor na inn khang thluh kha sehla, na sung i Jesuh Khrih kha zohman in dawi suak thei ti um lo. Thawnginn sung khlah a lo umpi ding i, mi lo huat, na duhdawt zetmi lo hnon lai khlah a lo umpitu Pathian a si. Pahnihnak ahcun na nunsan maw, na neihmi sumpai, mawṭaw, inn le lo, fimnak, damnak, cahnak hmuahhmuah kha nangmah porhawknak ruangah a si lo, na thlacam tuam ruangah a si lo, na hngalnak dingah a si lo, midang kha Pathian he na hruainak dingah hmanrua lo pekmi si. Nunnak nikhat in pek hrihmi hi Pathian amah hmin sunlawinak hrangah midang kha amah hnenah hruai dingin Pathian i caan ṭha in pekmi si. Zumtu unau pawl, tuisun ah kan theihmi, kan neihmi a mal tuk ti a ruat hlah. Jesuh Khrih ah a zumtu hmuahhmuah Pathian in pekmi a tawk zo. Cucu kan pur sin, kan lai suak sin, kan khorh suak i, kan purh suak, kan nun a phuan suak ding kha Efesian sung khalah ziang ti, nan ruah ban le nan dil ban lenglam tiang Jesuh Khrih ah Pathian ih thluasuah famkim lo pek a si. Cunah cun zumtu nau pawl kan duh bikmi le kan hawl suak ding hi cui Jesuh cu zo a si. Paul in cunah cun natnak khal hi, ka tuarnak khal hi, amah ka theih sinsinnak dingah a si tikah cun thluasuah an si a ti. Cunah cun kannih hi ziang paoh khal Pathian thaw lo hlatertu kha, Pathian lo theihhngiltu kha na thla camsiatnak sawn hau ko si. Voi tampi Pathian in theihhngiltu hi kan harsatnak si lo, virus si lo, Pathian in hngilhtertu hi thluasuah, damnak, cahnak, lungawinak le kan neihmi Pathian thluasuah sawn hi amah hngilhnak kan hmang ṭheu. Zumtu nau pawl tuisun ah Pathian a lo pekmi kha na hrangah a tawk si. Man kan neihtirmi hi inn le lo sila, program sila seh, biakinn i khawm awk kha si lo maw, thupi bik kan ruahmi amah thangṭhatnak si, midang kha amah hnenah hruai ding a si. Zumtu nau pawl, Andrew vekin nang teh mi pakhat tal Jesuh hnenah tuikum na hruai ve kei maw? Nangmah sanah minung tampi na hmin ngan in cauk na ngan lo men thei, Bible ngantu na tel lo ding, mi hmaiah thu na sim lo men thei nain, Andrew vekin mi pakhat, na unau, na sungkhat, na rualpi ṭha na inn hnen na rak hruai cu nangmah in na rak hruaimi minung kha Pathian in Peter kha 3000 nikhat ah a sermon, a voikhat sermon an pianthar vekin na rak hruaimi Pathian in tampi thluasuah tipung tuah Pathian a hmang thei si. Tuisun kan zaten mi pakhat tal Khrih hnenah hruaitu kan si theinak ah Andrew vek i malsawmnak tipungtu kan sinak Pathian kan zaten thluasuahnak in peksak hram seh. Shalom. Pathian thu a rak ngaitu nan zate parah tampi lungawinak kan nei. Pathian in a thar in thluasuah lo pek hram seh. Sermon ṭhaṭha kan ngai sinsin theinak dingah, Bible study ṭhaṭha kan ngai sinsin theinak dingah le testimony tampi kan ngai sinsin theinak dingah, Pathian thu i kan pitling kan ṭhanlian viau theinak dingah Falam Christian Church of Indianapolis YouTube channel tla subscribe in rak tuahsak dingah ka lo sawm a si. Cu lawng man si loin zarhpi tinte khawm service i live kan zoh theinak dingah Falam Christian Church of Indianapolis Facebook page la in rak thlun cio dingah Bawi Khrih hmin in kan lo sawm a si. Nan zate parah tampi lungawinak kan nei. Nan zaten Shalom.